Nasiri kuri amesa. Ahubwo wewe uje ndagukeneye rero. Ngukenera? Yego. Wewe. Egera ngaha ndakubwira. Jewe uyu. Egera ngaha ndakubwira. Nubwo nta icyo utumviye. Mve kuza. Kusigewe. Ashi. Wari uzi? Umviriza rero. Ewa, amahera ni meza sha. Kimasa, rumviriza. Eh. Urabona ngaha dukora akazi kamwe. Aha ni aha rero urabibona muri leta y'intuze yo ngaha. None dukora akazi kamwe, ushatse kuvuga ngo ushatse kuvuga iki wewe? Ibyo byose bizana iki? Je shaka umkwende kwijya njya boss. Uvuze ndakugire nte? Umkwende kwijya njya wamukwendera ku boss. Kubahane, ntushoje kumbwira ivyo bintu. Hewe. Jewe na wewe. Ngo ndakugire nte? Umkwende kwijya njya wamukwendera ku boss. Aho nyene we wiravye. Urashobora kubona ko je tuberanye nawe. Naho dukora akazi kamwe ntituri bamwe. Rero sindi umuntu Bavuga ati, rero. birasa ntibingana. None inge boss ajya kushaka nawe uyige ko wa Urumva rero sindayikwiriye. wambobowe. Mugo sindumva sindayikwiriye. Ntuyikwiriye wera abo bangana nawe abayaya je sindi umuyayi, ubu ndi kuri level ya boss nawe uca ubona. Ah, we ndabikweretse waca uvyipfuza kandi ntari. Ubwo ni ubwo bushatsi buriko buraguhenda wahingishije ugatsibatsiba ngo ntusigangana n'abantu. Hewe. Wibagira twavanye hariya, wibagira twavuye. Hewe, amahera ari ngaha. Sayi level yawe. Ego. Saya baba uri kuramesa Oya, ibishambare. Nukurabuka mbwenera ko nanjye kwijya ngira boss ya. Kandi twubahane, twubahane, aha si iwawe, hawe ntimunganyire. Ngize nabi. Ntimunganya, urondera abayaya munuka co kimwe byo. Byose ndagakwiriye, mbona mbuze iki kugira bisa. Reka kunyihimura kubera ntuhendwe nawe gafondo turi kuragira ngo wibagire Nyasiro. twavuye. Nyasiro. Uranyihimuye ko rero ubu. Wari uzi itungana no mubwira boss. Genda, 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 hapfe hapfe, ntabwo nakwegera, genda dati, ndabona kusigaye ubwiza, hapfe, genda, hapfe, mvuye mu kazi, genda, genda. Mugambi dusubire kumpamagara. Genda rero, bwira ko ndayikwiriye yonja ya boss, genda hariya umushira yirira hasi, genda, urabibona ako agafondo tuwite agafondo k'amajana ngaya ariko gasigaye gutera amanyama, wowe usigare wiyishira hejuru ngo goce ngo ntako wiriye, ubona mbuzi iki? Hari ico boss afise je ntafise? Aya rakashareka. Imeze fresh ahanye ni ukwirekura, yeah, ni ukwirekura kubera ubuzima no kwirekura. Yeah, apana kwiboha wumva yuko uri home kila kintu. None sinahura ubu rero ndagufata nk'umusheri, sindagufata nka bosa. Oya, apana gufata nk'umusheri, urabona ko mfise Ndagufata. umugore none uzi ko mfise umugore wenyine ni ya kimasa yewe uca ushavura ukeneye basi wewe. Ndashavura nyene, none dusohokana nkande nibyo tugira nawe uca ubona, hama ngo sindagufata nk'umusheri. Kawe uzohava usarisha. Nsarisha mu biki? Ni nko wumva turi mu biki? Turi mu rukundo. Oya, turi mu rukundo gute kandi udashobora kwemera ko ndakwitwa sheri? None urukundo ni iki? None urukundo ntirugaragazwa n'abantu bitana nyene ba monamu, ba my love? No, bijya hariho abantu babivuga ku matwi gusa, babivuga no ku majambo, ugasanga mugabo mu mutima ntibakundanye. Urukundo nyene ni akasheke. Ah, okay, ndagutahura, ariko ibintu indani byarayobye nawe ushobora. Ya, tukundane, turiho mukayita boss ya mugabo nyene message ubizi. Ah, gusa ndafise amakenga ko mabuja ashobora kubona message ndakwandikiye. Mabuja urakora kuri phone yawe, phone yawe? Phone yawe. Nje phone yanje ntakora, kubera je yaranyizeye cyane. Ah, ngaho rero ndaremye, gusa sinshobora kuguma mw'ubu buzima. Shaka izina ufite ndakwita tutari kumwe na mabuja, tutari home. Oh, merci chérie. Rero ubu guhera uno mwanya uri my byo kurya, my spaghetti, my sambusa, my love, nawe ushobora. Hama uri muhira, apana ibintu byo kwiruhisha, uzuroga utuzi dushushe. Mutere muzi. Ya urufite wewe, urabona mu weekend uza kuja muri supermarket bakubwira umushatsi wa ivyo bishatsi, vraiment birasashe, umenga Ego, chérie. umenga uri umusazi, ya ibintu nk'ivyo utagate. Ya, hamwe nyene n'akazi uzo urakora fresh. Wow, yewe ndaryohewe cyane, ushobora kuyibaza. N'ico gikanzu wagisonesheje, ya ufite turacyari ubwenge. Alo, hewe, ni sawa, urakomeye? Hewe, ndagufitiye inkuru ishushe. Wa mugabo wawe sha, ndamubonanye na wa muyaya wawe mu kabare sha, bariko bagira ivyo bintu. Ah, hewe, sinokubwira en fait mbe bari sinzi ngira ibintu barimo, navyo nokubwira. Soma message ndagusavye, nakurungikiye ifoto. Sawa rero, unyaruka, unyaruke n'ingoga bataragenda, bicaye ahantu nari nicaye, uzi. Sawa, merci. Umwana niwe yantebeje, nariko ibere yarize sa. Ibintu barimwo reka nivyo utabona. Ariko mana, reka barambona muhira. Emwe genda. Reka ngende, ja barambona muhira. Sawa ha, umugore ari hano arabica vejo. Oya mugana, jawe ari jewe nomuniga. Ya, ibintu nka birya nyene ujya mugabo we gusa ndamushinzwe ko vraiment. Myasiro, myasiro we. Asha. Bwira shama yangu. Aba yisundisha, akisundisha, yisundura. Kwicara ngaho oya, kwicara ngaho oya, ngo umuvuge nk'umwe wese kwicara ndi umugore, ngo umwe wese mu kazi ciwe. Ati jewe ngo mu kazi k'ubushikiranganji bwo kwivuna inzara. Mwishwanye narariye, ninjyankuge narariye nasa nabo. Ashimwe nagicu iki mwishwanye yasiye. Agafuruza. Nibiki wewe, nibiki, nibiki? Je sirakweka kutari reference wewe. Oya, nawe. Raba bangana nawe sha. Ariko sha wibagire twavuye gasha. Raba bangana nawe, je niko nakubwiye. None gasha wewe yo. Oya nabo nawe kuraba nawe. Kabiri nyene wambaye, urabona ko turi kuri wako, je nawe Mugabo nawe kuraba. We hewe, je nawe urabona ko tuberanye. Raba ingene kwanza wambaye, raba bangana nawe, wowe ufise gute? Oya, raba, sha, Ufise gute? Oya, raba. We laisse-moi. Ariko wibagire yo twavanye gasha. Ndakubwiye gusa no kunkora kunshaka. Hari haruguru dusangira gashaho imurungwe, dusangira n'amateke yokeje. Ndarushe, ndarushe. Ingo, ingo, ngo nyereke bino bintu nabonye ngaha muri telefone yawe. Ibi bintu nabonye ngaha muri telefone. Kumbe nibiki hore mama? Bwira, bwira kwanza, bwira, bwira ibi bintu, aya mafoto. Murasohokana, musohokana n'umugabo wanje? Ndabi, ndabi. Ah, bwira, bwira. Ingo, ingo, bwira ngaha. Bwira. Aya mafoto, kubera ko usohokana n'umugabo wanje? Je sivyo, warambeshe. Usohokana n'umugabo wanje. Yewe, warambeshe, nabanza mabuja. Kumbe uri ndaya. Umugabo wanje. Wewe kwanza banza ngaha. Nibi. Urabona umusohokana n'umuyaya? Kubera icyo udasohokana nanjye? Kubera icyo udasohokana siko kwanza nawe nokujyaniranya sinorabira. Kugeza ahantu. Jewe. Kugeza ahantu. Aya mafoto. Aya. Aya mafoto. Amafoto ni ndaya pe. Amafoto. Mujya mu kabari, mujya ngaha kwanza. Mwese mugera mu kabari, mujya gusohokana n'umuyaya nkawe. Wowe Usohokana n'iki? Yesu we, bigeze ahantu wa mugabo we. Bigeze ahantu ibintu by'iwawe. Umviriza rero. Ziba, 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 usinyikuba. Ziba. Nugenda. Ndakubwira funga mukino. Ngo nawe ngaha. Wowe munsi karahera. Kuko mwafatanye mugasohokana, ibyo mugira nabi ntabwo rero je ewa no munsi.